Thaichuk barnani jara ba khazan ta khonai di busuk bubar barnani bagi bwkhri kolok kolok ngai thangka takuk nong sirik yaw ngai thangnai sinai di ni nogo bithi wati paijak ratong paijak kari hingga dake dobon painani si chatiok jabadi bohru batori thang bohru logi phai saise mare ya nokbar hukbarne bagwi tabo chumui ka sajak nok khawa hini khana o khazan ta ku buskango belakana tungphla nai kisi sia o sapta kaisan bisingo hengka o sapta kaisa ono nai di tungphla mane bagai bahai kele sini Thaichuk buba logi thangka bokong hingga tabo bo yong phainai kusubjak nai yong phainai orot kabang ma bemar phainai orot tamahina ka podar hai kalainai ama hai bemarok ni bagai te kosom kalainai nai de orot kosom kalainai ni siangi spaika hingga moti hai ro kalai nai de ni aro bo Thaichuk go kisa misa bemar phai mane khajain to kisa misa bemar phai sin sakang no nang jodi chat yong ngai bising tei biti wathi rijak tong hingkla moti hai kusung bwkhri manai sung moti hai kusung bwkhri rok no sung omai ka kusung khai বাইরে সাকতনা নাংনাই বারপাইমা উকলেগা হাইনা হাই yong kusumna phainai yong kusumna ne phaipro hingka haina hai jong yong bithibu kisa misari mana tabo yong bithiri na ko oro nang paithak jate patla sesing yong bithiri mane khajani ta ko piaba nang oro phangi side bithile masamare nai hingka nang phangas nang ya phangi side bithi masamare nai khajani ta ko o kongno barbar uram kiting sajago ang belai khan kabang sajaka rina nangnai ridi hai rok hinai khata saja paidi khajani ta ko bakha duko ta nang paidi jara Thaichuk kotor Thaichuk kabang chana musanai naina musanai naitok Thaichuk no kisa chatiok nai nangnai buina hasteo buyam hai ka chatiok mai bisingno Thaipong Thaichuk thairi tong hingka ba sung hai nam hai ka na tabuni jara bo thaika thaya o kongno to sung salai onya khajin ta ko sung salai na nangnai pu phang sawo ka sung oro bisrang mangkha ani rang mari kipili da phaika ani lebari mane rang da kipil ka moti hai rong na sung salai na nangnai khajin ta ko kabang ma thayo sung kabang ma tiki naya jorana tiki naya rang no tiki naya tomuno tiki naya samung no tiki naya moni bagi ta mongai thang keplei thang a keplei mong osu kotor sini yak ni samung ra keplei thang ka ulo ka santi ni sanai pan da sung awatai kipili maya santi ni sanai pan no tubi maya khagan ta ko san la yo mari nai hilai hai pan sung ta ya bo kipili mane ni tugui thang a jorano a rang puisa no awan sok mona khagan ta ko je kono samung tangna ni hingka kisa sekang na tanglai ka hamnai angbo keler jat borok angbo kisa doi tangna nai nong wahai na ta kisa doi tangja dor bithi wathi rina ni khajan ta ko bithi wathi rina ni kok satana kabam ko kitingi sajago kitingi sajamani bisinga na karsana bisinga ma sajau khajan ta ko omo jeng tabo tripura haste wat ani sai kereng Thaichuk kainai rok ani sai kabang Thaichuk kainai rok borok bono no samani tongana ang ba naichomnai borok ba kisa misa kok kabang sajak nai nakarsanai bising ti kok ma sajau khajan ta ko naidi ni bufanga bo mai kabang ma Thaichuk bari tongkhana ang phangsa bai ne kok sanai khajan ta ko jara belai ko sorba inka phadi sung oro phangas bithi rilai nai ka nini gana ki no nong oro ta mengko jebri mano carbon dioxide ri mano contract no refund solo ta bo oro contract mango jem ne refund solo khajan ta ko insecticide nong oro kisi sa patla seseng 1 liter 1 ml tui ko bithi ri manai khajan ta khok belai kham patla mari nai kabang tari de ta bithi bepak tari de nongoro cybermetrin yawi ta mari grane himalaya nang imidan ne rikha sakong nai khajani ta ko nadi busai nai tha khai bwkhri ongi tong khajani ta phok o naichomna thaibo kolo khanar gran nai botro ni somoi hinga taiso tumai na kala botro sokre jat kok salai nai khajani ta khok hinga thaibo kolo barjak tongo ulo tai variety kaisan tei sana o variety hinga nin tamai no hinaklai 4 kilo Thaichuk belai kan kotor semana jeta nongmani ekdom khaklo hai bathai a variety taklai taisa kabang thaiano bedek deksa dukso thaisa thaiga kana obo duklai thanai khajan ta ko 4 kg Thaichuk no tui kok salai ka khajan ta ko saya suya tongkha nakar sanjau no ana nakar me bising toi ani bidona naim jamani bagai hambai tai chubai khulumka